Özellikle çevre olarak çok güzel bir yer. Hayvan çeşitliliği çok iyi. Gezilen yerleri çok hoş. Yürüyüş yolları çok hoş. O kadar çok hayvan çeşidini gördüğümüz için ayrı bir güzelliği var tabii ki. Yani Büyükşehir Belediyesi böyle bir hizmet yaptı. Gerçekten çok güzel. İnsanlar hafta sonu gidip oraya gezdikleri zaman bir mutlu oluyorlar, efendime söyleyeyim, stres atıyorlar. Hayvanat bahçesi oldukça güzel. Çocukların ilgisini çeken bir alan. Hobbit evlerini de oldukça beğendik. Beni mutlu ediyor. Kocaeli'de yaşayan insanları da mutlu edeceğine inanıyorum. İl dışından gelen insanlar olduğunu da biliyorum. İkiz kızlarım var. Kızlarımı Ormanya'ya 2 hatta 3 sefer götürdüm. Doğası çok güzel, ağaçlar, yeşillik bir yer. Hayvanlar var çocukların seveceği. Çok güzel bir yer, zevkle gittik. Herkese tavsiye ederim.